drugs boroni phai? Chwng sai, chwng onek rajnoitik khlaikha, rajnoitik khai phuru chwng CPM ni amolo bo chwng drugs ni sisi siniya ko. Tongmano aphuru bo, phiyaba omo hai khe aswk bangya. Congress ni amolo bo omo hai khe drugs ni kebo sai manya. Phiyaba jokhon BJP IPFT khomota phaio, tokhono drugs hu hu kai bari thangkha. Tokhonno drugs chini pahar oncholo belai khaino drugs lomwi thangkha. Hate mare na bate mare. Chini sikla rok, sikla rok wngkha somaj ni jati, sikla rok wngkha bisma hini goni jago. O sikla rok jodi drugs o kubului, drugs o kubului jodi sikla rok oro o thwilai tonglai khai, chalai tonglai khai, next generation ni bagwi uansukya wngwi tongkha hwnkhe bo sikla bai jat dophani samung khlainai, bo sikla bai chwng andolon khlainai, bo chwng sikla rokno twi se next generation ni bagwi uansugo wngkha hwnkhe sabono twi next generation ni bagwi chwng uansuk sinai tai samung tang sinai. Aboni bagwi bukhuk song para amchaio drugs sabo phal, drugs sabo cha, drugs sabo tu, aborokno nojor ridi hinwi nai norokni thani kobokmung narogo. Tai chwng next generation ni bagwi, ha tei dophani bagwi je Greater Tipraland sanwi tongmani, o Greater Tipraland no bo chwng tubunani bagwi nai, oro bo chwng andolono japi ma klainai, chwng saimano.